Aman kethenei Nilip Zonal Committee ameiphu akehai Sujit Timung, chunbang kehai Jonathan Teron, pini labangso amei along nangchetongdun ilitum kachinghon nei Nilip VDC a chairman kehai Gopal Ingti, Nilip LAMPS a secretary kehai Dilip Singnar, pini labangso amei along kachephapon rong asar, rup asar, sorkari sorkarman, pini labangso amei along chetongdun, labangso amei sik judgeman atum, anchor atum, lapen aterangtin pen kevang kadokave klengdun klengsarpo, lunsepi lunsepo, kadokave aphan neli ning aklong pen Karbi Jutang Jubat akardom pajir-iklo, kardom. Ingdeng 32 labangso ningkan 30 aphrang kechengsi havar amei, Nilip havar amei ningkan 32 aphrang dolo. Lapen labangso amei halaso ahut labangso pathu aklam alongsi doponlo. Lasi pini labangso ahavar amei along aterangtin setame pini dak kachetongdun ke isi kopai kemelo. Halaso ahut ningkan 30 aphrang, halaso ahut ke lason apandal ave, lason alir alon la-an pithekthedet tahailo. Neli halaso ahut ke bihek lang, ningkan 10 lang halaso ahut setame thekdun longlo, juidun longlo. Riso Nimso havar amei tarik 10 pen tarik 13. Lasi pini lake kechengsi arni lo. Lama kangthur lapen mei ke kangthur labangso program itum dengponlo. Lasi vangbom vangbom ningkan 32 an plengtanglo pining an. Ningkan 32 aphrang kechengsi Karbi havar amei Nilip along itum dak labangso Ramlikri a-field alongsi biponlo. Lasi puthot ningkan 32 aphi neli setame neli kopailo. Ladak puthot labangso havar amei itum kebiponlong, thekdunlong. Ning arongpik lapen pining an abangke ni terang setame terang 10 an nangchetongdunlo. Pen katuvi choklim pen alangtum vanglo. Lasi isi jutang anatthu setame ilitum Nilip havar along setame ansose ilitum aphrang pen langdamlo pulotangte ingtang-olo, chingthur-olo. Lapen aphrang pen itum thekdunlong havar amei pulotangte la-an alir alon avedet titi. Setame non abangke isi monit atum jutang anatthu kepaphrang itum thekdunlonglo. Angbong along itum jutang anatthu kepaphihu asonsi itum thekdunlong. Setame non abangke anuttin abangphutin Karbi po atum an abangke methang akhei jutang pen methang akhei nim rokom abangke itum chepangtangbomlo. Lapen non itum langmesen, methang pindeng sumpot do, methang elam eki do, lun tomo do, lasi Karbi akhei ajutang abangke lake ingchopik, langpik, itum kadokave chini. Lasi nanglitum aphan setame akiru piparpiklo, media person atum, nanglitum hoi pensi ilitum pirthe adang, pirthe adang along setame ilitum jutang athak itum pachethang nangkok. Ilitum thekdunlonglo, non het ilitum KCS lapen Karbi Art and Culture pen non Karbi Anglong pen ha Dubai ansi lasi non November chiklo lo bari, lasi ha Dubai an setame ilitum Karbi akhei ajutang abangke chethangtanglo. Lasi pini ning arongpik ingdeng 32, vangbom vangbom ingdeng 32 an plengtanglo. Lasi pini ilitum ladak Tirikam asor setame alangtum kachepiduk pen labangso havar amei kepachunji aphan nangbor-ipiklo, keklem kedam lapen alangtum dudi sangse pensi kam nangcherapdun, jakong nangchepidun, akhi pen setame nangcherapdun. Lasi neli on behalf of Nilip MAC hoi pen alangtum Tirikam along keklem kadokave meiphu pen danglok, popthim bak pen danglok keklem kedam kadokave aphan sitame neli ning aklong pen atum aphan kardom, suri suri akardom pipajir-iklo. Lapen non kevangjilang arni an sitame ilitum ansose jutang aphan itum bor-i nanglang, kelem nanglang, non kethurmi ove kimi atum aphan sitame itum jutang, elam eki aputhak jutang aphan ilitum alangtum aphan sitame itum thanpon nanglang. Lasi pini neli ahin pen ke la-an. Jinso Rong Aje, Karbi Jutang Asong pen patirpi isi dak Nilip Havar Amei along ta ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pamanponlo, kapamanpon adim, Karlitang Ram Lekthe Pathu Aklam, Panjan, arni 10 lapen 13 Phre ningkan 2024. Lasi aphrangsi neli jutang chinghon amen pen kadokave aphan jutang kardom pipajir-iklo, kardom. Pini abangke adunthu arni iklo, lasi pini adap porphai 10 ra chitim pen ilitum Honsere aboha pen rong ketong pangchengponlo, rong ketong tangdet pen aphi nelitum Karbi Jutang Asong song alama pangjarpon-iklo, song alama pangjarpondet pen aphi nelitum chikimo asai denglo, lasi non abangke kadokave kachepate ahavar tin pen kevang aterang atum aphan lomsonat pasangponlo, lasi minute 30 bak pasang pen aphi lo pulo tangte nelitum pini niphai 11 arni aphrangsi kachepate arni abangke pini helo, lasi lomso philo tangte kachepate ason do-an ta nelitum chepate pangchengponphikpo. Terang ko-an chetonglo? Tuve aju an abangke men kachethap ateng pulo ke terang kep. Terang tin atum aphan nangli ahin pen kapachiniji ason do ma? Aterang tin ahin, aterang tin atum aphan pachiniji abangke lahelo, je alanglitum kevang apot nelitum ning sampiklo, lapu-an botor kehingno sita alangtum vanglo, lapu-an kehelo keheleng alangtum vanglo, dak jutang aklam atheke Karlitang Ram Lekthe Pathu Aklam along anang peli pon nelitum Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen alangtum aphan ning kangsam pen kachehok pensi dengponlo lapen kalanglo lapen labangso kachehok along aningkanvang pen pining jutang aterang kanang bat chet apotsi kachehokpik pen dak local MAC manpeng kethenei Srijut Pabitra Rongpi, Honorable MAC Karbi Anglong Autonomous Council alangli ahin pen aterang tin atum aphan ta 10000 atangka panongpi.